المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين كافة الأولياء الشهداء الصالحين وخصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني ثم إلى أرواح صاحب هذا المقام الجد عبد الله زوجته الوالد أحمد خليل عبد الله وإخوانه ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين غفر الله لهم وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Umar bin Al-Khattab lan saking Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu muga-muga paring ridha sapa Allah Gusti Allah anhu saking Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Annahu satemene Sayyidina Umar iku khatabah mituturi sapa Sayyidina Umar khitabah akhutbah. Faqala mongko ngendika mongko dawuh sapa Sayyidina Umar innallaha satemene Gusti Allah iku ba'atha ngutus sapa Gusti Allah Muhammadan ing Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh ngutus bil haqqi kelawan nggawa kebenaran dengan membawa kebenaran. Wa anzala lan nurunaken sapa Allah alaihi ing atase Gusti Kanjeng Nabi nurunno alkitaba ing Al-Qur'an. Fakana mongko ana iku fima ing dalem barang anzala kang wis nurunaken sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase Kanjeng Nabi apa sing den turunaken apa sing ana fakana mongko ana iku fima ing dalem barang anzala kang wis nurunaken sapa Allah Gusti Allah nurono alaihi ngatasi Kanjeng Nabi apa sing ana ayatur rajmi nggih niku ayat ranjam qara'naha kang wis maca sapa kita ha ing ayat wa wa'aina lan madai yakni ngreksa wa'iyah ngidingake udhunun wa'iyah qalban khashi'ah udhunun wa'iyah wa'ina lan madai garis miring ngreksa sapa kita ha ing ayat wa aqalna lan angen-angen sapa kita ha ing ayat farajamah mongko ngranjam sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam warajamna lan ngeranjam sapa kita ba'dahu sakwusi Gusti Kanjeng Nabi warajamna lan ngeranjam sapa kita ba'dahu sakwusi Gusti Kanjeng Nabi fa akhsha mongko kuwatir sapa ingsun intala lamun suwi dawa bin nasi ing manungsa apa sing suwi zamanun mongso zaman ayakula ing yen to ngucap sapa qailun wong kang ngucap rupane ucapane mana jidur rajma fi kitabillah mana jidu ora nemu sapa kita ar-rajma ing hukum ranjam fi kitabillahi ta'ala ing dalam kitab Allah subhanahu wa ta'ala fayadillu mongko dadi kesasar sapa si Anas fayadillu mongko dadi kesasar sapa si Anas bitarki faridatin kelawan sebab ninggal fardu siji bitarki faridatin kelawan sebab ninggal fardu siji
Anzala kang wis nurunaken ha ing faridatin sapa Allahu Gusti Allah. Wa inna rajmalan sak temeni hukum ranjam iku hakun hak bener. Fi kitabillahi ta'ala ing dalam kitab Allah Subhanahu wa ta'ala. Wajib den ranjam alaman ing atase wong zina kang lamun zina sapa si man. Idza ahsana tatkala wis tau kawin nikah, yakni wong kang duweni bojo. Sapa si idza ahsana tatkala wis dadi muhson. Sapa si man alaman man nikah minar rijali nyatane saking pira-pira wong lanang wan nisa ilan pira-pira wong wadon. Idza qamat tatkala wis nyoto apa albayyinatu saksi utawa bukti sa ora-ora bayyina au kana utawa wis maujud apa alhabalu meteng apa alhabalu wetengan awil i'tirafu utawa pengakuan awil i'tirafu utawa pengakuan muttafaqun alaih utawi kiku hadis muttafaq alaih. Dari Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhu wa ardhah bahwa beliau satu saat berkhitabah ceramah. Sayyidina Umar bin Al-Khattab ceramah. La ilaha illallah. Sayyidina Umar khitabah ceramah. Faqala maka Sayyidina Umar adabu innallaha ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bil haqqi wa anzala alaihi alkitab. Sangkunu Gusti Allah Subhanahu wa taala telah mengutus kepada baginda Nabi dengan membawa kebenaran dan menurunkan atasnya kepadanya yakni kitab Al-Qur'an. Fakana fima anzala alaihi ayatur rajm. Dan di antara ayat-ayat sepetoron tining Allah Subhanahu wa taala ayat se'fardu waki dalam fi syariah. Ayat ranjem mafruḍatun fi syariah. Qara'naha sekadima kita telah membacanya ayat tersebut dawuh Sayyidina Umar. Wa wa'ainaha dan kita menjaganya. Wa aqalnaha dan kita mengangan-angan daripada satu ayat yang tentang menerangkan ayat ranjam. Farajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa rajamna ba'dahu. Nabi telah melakukan hukum ranjam kepada pelaku perzinaan. Wa rajamna ba'dahu dan kita akan melaksanakannya ba'dahu setelah baginda Nabi. Fa akhsha ben saya kebatiraki engkau intala bin nasi zaman demi zaman berlalu, hari demi hari, bulan tahun demi tahun, terus zaman berganti dengan seiring pergantiannya tahun berganti zaman. Saya kebetulan kok bedes salah situng orang nyelentik beda orang ngocak apa ngocan mana jidur rajama fi kitabillah. Engkau tak nemu ayat ranjam dia, ada ayat senarangan kibab ranjam dia ning Al-Qur'an. Dari saya kebeteraki fa akhsha engkau kebeter semarena engkau ria dawun Sayyidina Umar beda orang bengal ngucap bahwa hukum ranjam tak wajib ning Al-Qur'an. Wah ini terjadi berpendapat bahwa hukum Al-Qur'an tak bisa dipakai, hukum Al-Qur'an tak layak digunakan. Orang-orang liberal nih kan, orang-orang se dak madaki Islam di agama-agama selain. Ben orang nggak nikah, se kebetiraki bisa Sayyidina Umar. Bener tak ngerti Al-Quran, bener tak ngerti hukum agama, tahu persis, yang cuma karena pun beda hawa nafsu. Sehingga orang andi napa beranggapan bahwa Al-Quran tak ada hukum ranjam di dalam Al-Quran. Fa akhsha intala bin nasi zaman. Ari saya kebatiraki bingko, saya paling kebatiraki mon tambah abid zaman terus tambah
tambah kebudi saya kebeteraki engkau apa beda orang bengal ngocak mana jidur rajama fi kitabillah, ada hukum ranjam dalam Al-Quran. Fayadillu, maka manusia kesasar bitarki faridatin kelaban sebab ningkel situng kewajiban anzalahallah sekak di faridah kelak kewajiban kelak ampun le torona kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa innar rajama haqqun fi kitabillah, saungkun hukum ranjam ajri hak bedah fi kitabillah dalam Al-Quran alaman deka orang zina sing ngelakonin zina sabaman. Idza ahsana minar rijal wan nisa, mun pacet pelaku penzina kelak adalah orang yang muhson, mun orang laki andi bine, mun orang bine andi laki berarti muhson. Idza qamat dengan catatan al-bayyinah bedah saksi-saksi mendukung, bedah saksi yang mengarah bahwa orang dia pelaku daripada perzinaan. Ada saksi keng cuma sebinek ngandung berarti al-habl yakni ngandung gele bukti atau saksi sekuat untuk menuduh orang nikah adalah pelaku zina. Mun pacet beda saksi berarti saksi, mun ada saksi congo orang binek remon ngandung berarti zina. Statusnya muhson ndik laki ranjem sampai mati berarti hukum Al-Quran. Mun tak ndik laki atau tandik bine ghair muhson berarti ejilid. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala debu Bismillahirrahmanirrahim az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah wa la ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad 'adzabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Artinya az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. Pelaku penzina hendaklah az-zani atau orang bini sa'zina waz-zani ban orang laki sa'zina fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah, maka harus ijilid, harus etokol dari kedua-duanya az-zaniyah waz-zani mi'ata jaldah kipaneka 100 jilidan. Cek sampai napanya mana kebeen mainan neka dalam agama Allah Subhanahu wa taala. In kuntum tu'minuna billah, cek sampai ngocak hukum Gusti Allah tak layak, hukum Gusti Allah tak bisa yangkui Al-Qur'an ini. Berarti orang sing ngak nikah pun tandi iman orang ngak nikah Pak. Gusti Allah saya ada bu. In kuntum tu'minuna billah, mun kake iman dekat Gusti Allah dan iman dekat dina kiamat wal yaumil akhir, maka harus melaksanakan hukum jilid dan hukum ranjam ini kesiampun titik ketetapan daripada Allah Subhanahu wa taala. Perempuan yang berzina dan laki-laki yang berzina maka jeratlah tiap-tiap seorang dari kedua-duanya dengan 100 kali jilitan. Dan janganlah belas kasihan kepada keduanya. Cek sampai andi rasa neser dia pelaku zina. Anu mecek saran Al-Qur'an ini kita terjadi di keluarga nah. Kita terjadi di keluarga nah, kita terjadi di anak. Kita terjadi di sera keluarga nah, maka tak oleh andi rasane serda pelaku zina ini kata oleh Gusti Allah si adabu wala ta'khudhum bihima ra'fatun fi dinillah. Larang tining Allah Subhanahu wa taala, dan janganlah kalian belas kasihan kepada kedua-duanya, ra'fah, jangan sampai andi rasane ser. Hukum dengan seberat-beratnya supaya tak terjadi boleh perzinahan. Nikah hukum Allah Subhanahu wa ta'ala.
Neser, oh, ada neser, mun zina ada neser. Iya, keluarga kita zina TV. Kimula terjadi dak anaan, terjadi dak penakana, terjadi dak kompo ya, terjadi dak cinta orang yang saya kecintain di dalam keluarga na, pasti tak terima, pasti nuntut, pasti. Orang laki, orang ajar, orang laki bejat. Nah, nikah. Kenapa akibat orang andi rasa neser. Tetapi tak langsung gampang ngaranin orang berbuat zina, harus beda bayinah, beda saksi. Mau ada saksi ngandung. Berarti ngandung ini pun saksi senyata punan bahwa tak mungkin orang yang ngandung kecuali tanpa berhubungan, kecuali pasti berhubungan. Nah, hadis nikah dalil ala annaha idza wujadatil mar'atu al khaliyatu minaz zauj awis sayyid habala wa lam tadhkur syubhatan annahu yathbutul had bil habl. Hadis nikah nerangaki tentang orang mun lah pasti ngandung, orang gelap pun lah beda tante-tante ngandung, padahal tandik laki ben orang gelap bene budak, yakni bene tandik sayyid terus ngandung, ben orang bine gelap ngandung tak ada unsur syubhat, badannya mana waktu syubhat. Esangku napa nyamana bine na ternyata bene bine na, ben pada kalam bine pada waktu syubhat sampai tetilan ngandung, teti ada indikasi bahwa si binek nikah orang binek gelak terjadi hubungan secara syubhat bi orang laki, tandik laki ya tandik sayyid ya ada indikasi napanya mana bahwa orang binek gelak wati syubhat, maka orang ngak nikah mun pacet legena ngandung wajib ihad, orang ngak nikah wajib iranjam. Nikah mun pacet ampun nyata, mun pacet lah nyata beda bayina otabe napa ngandung wajib ranjem ben wajib ihad nyongok mun sebinek gelak status setandik lakeh berarti had, mun dik lakeh berarti ranjem. Nah, adapun perselisihan di antara orang-orang se ngaranin ranjem ning dalam Al-Qur'an ampun sobung nasakh, banyak dalil-dalil saya menentang daripada orang tuduhan-tuduhan saya ngak nikah. Juga ada lah ayat ranjem dengan Al-Quran. Kanjeng Nabi merkena sebelum hadis nikah baca, sedurung hadis nikah terangaki, sebelum nikah Allah Subhanahu wa taala ampun nerangaki napa masalah taat dekat Gusti Allah. Ati Allah wa atiur Rasul, kan sini ke diri pertama. Norok akake ke perintah Gusti Allah ben norok ke perintah Gusti Kanjeng. Apa saya lakonin be Kanjeng Nabi berarti wajib etoro. Merkena ayat sebelum narangaki kebudi nikah dari ada ampun dek terangaki masalah taat deka Gusti Allah, taat deka Gusti Kanjeng Nabi. Karena kebeteraki ini ke Sayyidina Umar takut beda orang pas cam nyeracam ngocak wah tak hukum Al-Qur'an detek keneng angku ileri saya katako ben hebat apa deh orang sing ngocak ngane ke bener yang bodoh, orang ngerti bener yang bodoh, orang ngerti. Nah, jadi nikah ketetapan hukum bagi si pelaku penzina baik laki atau bini, azani wa azaniatu wazani fajliduhum kulla wahidin min huma mi'ata jaldah. Wajib ihad mun pacet status setandik laki atau tandik bini satu sekali. Mun muhson di laki di bini berarti iranjam. Kedua, dari hadis ini ke dalil bahwa ketetapan hukum had mun pacet beda napa nyamana pertama iki kak dinto napa nyamana bayina otabe habl ngandung otabe pengakuan ngakoh jaban seazina bi fulan ruang ko azina bi ruah ngakoh otabe ngandung pun nikah termasuk bukti sekuat ngandung nikah. Nah, metanya ki mun bilen ngandung ada bapak ji aib
Aib. Mun mangken engki todus keng tak abid. Singke sebagian dari guru kaula. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Mun bada orang azina terus sampai ngandung sebine, terus reng tua laki tak terima sehingga nuntut dek si pelaku supaya ngabin, saukun kelero arah apa bolan orang laki tak bakal tanggung jawab ngene, tak bakal tanggung jawab, mesti hukum nuntut hukuman seberat, bener nuntut disuruh ngabin, engki kabin kami kecaki beget lah, ada remah. Ini se kebanyakan orang kadang nuntut cuma suruh ngabin, mereka kabin aku mereka pun puja. Apa beneng kok tok ngerasai ruang mare. Oh jangan. Nah sebine tanya aki kadang loco. Mazina kakek Nero Siti Maryam. Apa Siti Maryam ping? Kan tandi laki ngandung Nabi Isa, berarti Nero Siti Maryam. Maryam jualan soto kaki. Mon Siti Maryam bacot Gusti Allah. Napanya mana memberikan dalil atau bukti bahwa Gusti Allah mampu menciptakan manusia ini kan tanpa seorang bapak. Buktinya Nabi Isa. Mereka ngocak Ruhullah. Secara langsung Allah Subhanahu wa taala abri dekah Siti Maryam tanpa seorang bapak. Hebatan boleh Nabi Adam tanpa bapak tanpa ibu. Langsung punah. Tadi bah Nero Siti Maryam. Tak salah kini Nero Siti Maryam jan. Nikah napanya mana perbuatan perzinaan nikah mun saumpamana orang gila mandi aing tase ini sampai asat pun kita bisa ngelang gitu sana. Saumpama aing tase ini sampai asat untuk ngelang gitu sah membersih abe kang kui mandi kita bisa elang tuh sana. Lekar kadung terjadi ya tobat dongku. Tobat. Namun kein mainan yang ke perzinaan nikah pun yang ke lumrah ning akhir zamannya. Tahun yang dak mereng tua kira-kira. Cek biasa nah kini ini kapon lah oneng dari macaran orang laki bini nih kak. Karena reng tuana pun korang ketat, reng tuana korang aja gongku. Singke mon kulai almarhum abah nih kak bilan mon ening nyon ama ini teraki be abah. Masih kone kancana, ya teraki, ya takut dia dari ya. Cek setia cek terpenter apa raban setia. Belajar bersama jangan alasan belajar bersama adem senat tas aja benih buku beda menya belajar apa belajar bersama apaan seberong macam pun alasan nah mon bilang ning sama sekali baca tak kenal ke orang laki ki SD ne bilang beda napa kasa pramuka sampai alung kelung saya nangis minta norok pramuka nginep 3 hari tanpa 2 hari dek rempeng tak bagi apa nyonater kila moduk nih kan dek bengil nyonater combon kanjane konen gak usah tak terno jadi kawal terus kawal ketat mungkin nikah mesti nengak nikah bulan berarti di anak bini kaduh abah jama raja ngengonen pasal begeldes bi orang apa kuat naudzubillah mereka nak jaga sama di anak bini peketatongku siapa me namun sekira tak aman ampun cak ocol torok be itu nama saya kocak kolot mandoman bi bapan nyaman songkon bi bapan minta bapak semejeraki meleruah meliaki sila bapan sengetraki aneka kudu terpentra orang tua ning akhir zaman sing aneka karena peluang-peluang untuk mengarah de perzinaan nikah sangat banyak karena praban mangken tak pada praban kona tak pada lah jauh lancing setia tak pada lancing kona jauh ya tang lancing bilon tak apa bilon pancen anak peneng-nengan ki ya pemon mangken Pak
Cek SD sekolah SD rela le de sebine ngolok mama, sebine ngolok papa, padahal SD neng Facebook. Mama kangen papa aku ya Allah, padahal ki SD. Mun parlo TK. Lah aja cek mesran nah. Ki karena tontonan-tontonan ngane ke pon sinetron. Sekolah-sekolah sebenarnya neng TV kapi melajarin zina, Pak. SMP, kelas SMP cinta dalam apaan judul arwah. Kapi belajar perzinaan di TV, mereka kula tak pernah nyongan TV, sama sekali. Tator senyong TV jengko, kata apa? Bener tadi TV, raja tang TV bungko. Bi parabola na kena. Ki paling kula nyongan ki mona osom haji sini kene parabola. Atau mon nyonga kadang TV 9 mon, neka pun nyongo mau lagi ayah nyar ngelanyar ya lepat Ki paling anak-anak nyongo ipin upin, seneng dek kewan-kewan gak sah. Neka pun sponsor te bagi jongo, awas sponsor, akeh itu haram. Tak kira nyongo sponsor je lah, tor montoran. Lemon tak nggak nih ke kulit sambian, saya abar lah produk gagal lah lah. Cek lantor anak nih kak. Mulai terjadi nggak nih kesampean kasta aja percuma lah, percuma. Wah kasta na sebulun kolek, masalah sebulun nabi sebar ngebulun kayak percuma, dek guna lah. Karena sampean pun kecolongan pun kemalingan pun. Kemalingan samper tak apa-apa, pun kemalingan biasanya samper katuh. Kemalingan katok tak apa-apa, tuh kuna beda mon kemalingan isine katon. Mereka ni kocak katok ya polan isine matotok je ya. Kocak katok. Mereka ni hati-hati. Monreng laki, maaf kalau non saya bu monreng laki, mungkin napa orang bini ini kesih sangat aib. Sangat aib, kayak di ngoreng terus mereka ngandung ada lenek kesih katuh bahaya. Nah, terima kasih selamat kapi. Jadi coba mbak saya nggak coba kaki mon beda orang laki aku deh berarti kakir sekejap kita ti korban berikut dah ajar berarti rengkerengan je lah tak usah aku deh mon orang seneng je pasti mentah cocok seneng langsung ngepentah tak bagi ya wis berarti mau lagi ngude sedaya janji no wis tene kalah mau tak percaya waduh apa colon je aja rengkerengan je mun kakek kuda orang berarti kakek sekejap bakal jadi korban berikut dari sekian banyak korban sebalik orang laki mun beda orang laki ngetes ke orang bine mak gempang rayu berarti area lemari ngerasai kapi ya karo dia tok le gelem ada reken petes tulit gelem menulit kapi jadi apa anak saya keluar dari ring bini nggak nikah soleh hadiri dimma tak mungkin Pak tak mungkin walaupun bibit temapan keng tanah saya tak subur tak tumbuh kurang hebat dari mana Nabi Nuh keluar dari Kanaan kok arah apa bolan ibu tak mendukung Nabi Lut kurang Nabi dan Nabi Lut tapi sebini tak tepat tak iman dengan Nabi Lut justru jadi mata-mata dari kaum orang-orang saya tak iman dengan Nabi Lut tak gena boleh karo kala sebab wonjo sepenting anu ciling radina tok kage iya sebulan kage seneng maren kage cetak ke soko kage alah bola mun tandi akhlak semapan engki mula kereng tuana bengal nyentak karo laki saya tak ngap serang ngap ring tuane sentak sama raja kok boleh karo laki nah agak-agak bulan retin kengkering tuana bengal kabine terus tawa kaki kita sake ki sehat terus tahu laki na sake ngeh monte pendonge cera ke bibinen kaki pendong bi cibuk pandi kami pendonge inilah selaki ada tadi kembang lencak naudzubillah tadi tore jaga anak ni kejegongku sampai terjadi perzinahan naudzubillah wallahu a'lam bishawab la ilaha illallah Allahumma salli afdala salatin ala as'adi makhluqatik sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam
عدد معلوماتك ومداد كلماتك ذكره الغافلون اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون اللهم صل أفضل صلاة وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك غافلون ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا رب وفقنا ووفقهم لما منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون واغفر واستر وأنت أكرم من ستر بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء سارع في رضاك ولا تولينا وليا فحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله صلى الله عليه وسلم محمد حفظ إلى حضرة فينا شفيعنا رسول محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائي وإخوان من الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين كافة الأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض المغاربها بر وبرها خصوصا مهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا علي خالي عقسم والفقيه المقدم جميع ساداتنا لبعلوي فخر الوجوه أبو بكر بن سالم وخاقل بن سالم قدو رباني سنش عبد القادر الجيلاني وساسنا شادي والإمام النووي والإمام الشافعي والمؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس وشيخ علي بن عبد الله باراس قطب الإرشاد البلاد والحبيب عبد الله الحداد والحبيب أحمد بن زين الهبشي قطب الملك الحبيب علي الهبشي وأصولهم وفنهم ثم إلى روح قطب الباهر الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر وأخيه طاهر ثم إلى روح الفقيه المقدم ثاني الحبيب عبد الرحمن السقاف وأولاد عمر مخضر وإخوانه ثم إلى روح حبيب قطب الواضي الحبيب عبد القادر محمد جدة الحبيب العلامة السيد محمد بن علوي بن عباس المالكي ثم إلى روح الحبيب إبراهيم بن سمين الحبيب علي كويتا وحبيب بكر قرسي والحبيب هاشم قرسي ثم إلى روح شيخ قرسي ووصول مفرم والحبيب حسين قرسي ووصول مفرم ثم إلى روح الحبيب عبد الله بانقر والحبيب جعفر بن شيخ السقا والحبيب عبد القادر بن سقا والحبيب علاوي بن سقا والحبيب عبد الله بن عبد القادر بالفقيه والحبيب صالح بن سيم حامد تنقل الحبيب حسين بن هادي الحامد الطبراني والحبيب جعفر بن علي بهارون ثم إلى روح الحبيب محمد الهدر بنيوان والحبيب محمد الهدر بيضاء ثم إلى روح الحبيب
Beda Habib Seta. ثم إلى روح أخوه الحبيب محمد الهدار بيضاء ثم إلى روح كي جاسم بن سالم زوجتي وكي هاشم رافي وزوجتي وأصل مغفر ثم إلى روح الجد عبد الله زوجتي الجد برهن زوجتي الوالد أحمد خليل عبد الله وإخواني ثم إلى روح أمواتنا وأمواتكم ومن الحاضر وأموات المسلمين أجمعين أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة اسم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خلوة وعافية وأن الله يعلي درجاته في الجنة ويمد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلوم ونفحات في الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا تتابر وارحمنا يا رحمن صلى الله عليه وسلم محمد رب العالمين.